Bekkunore juju ebong nomoskar. To icche mui Gamezet je daily combo task ani eje, siyani kibabe heba se full process olode segei dongor. First of all, tumi hi guriba, Gamezet je apps o age, siyot olode jeba, je olode tomar ikke ekkan olode page ebo. Tar por olode tumi hi guriba, play click guriba, play Gamezet click guri gurai mane page-ot olode jebogoi. Tar por hi guriba, page-ot icche last-endi je tinan option age, friend, mine ar mine je option-an age, siyot olode click guriba. Siyot click guri guri olode ekkan olode option olode icche. Ekkan option oye ai, iyot olode amar task-ani hi gora puribo, sa puribo, hon task-an obo icche. To se task-ani olode segi dongor mui. To iyot olode je tinan option age iyot, ei tinan olode task amar hi gora puribo, fulfill gora puribo. To iyot olode last-endi olode seran option age, gear worker service special. Taile ami prothom hoite olode togei sebo, prothom hoite ami togei se. Prothom je option-an obo, siyan ami togei se. Mane hardware wallet-to ibe ibe. Taile ibe obossoi mor lock mara age. To ei kibabe olode unlock gora pore se process-an olode tumi so. Taile mane level 0 pass-e olode ekdom olode iyot mane requires tools age, bug level 9. Ortat ibe olode judi ami mane sibe olode require tools bug-ko je age, sibe olode judi level 9 jele te olode ibe hula jebo de. Taile requires tools bug-ko ami togei se, sibe ami togei. Sibe togei togei olode sibe judi ami level 9 jelegoi, en abo ei piyong, ei tools bug. Ei tools bug-ko olode mor level 7-ot age. 8 jiye, ei 9 jiye. Tar pore hi guriba, tolendi olode ami jibe olode siye umulli, ei sibe olode sebagoi, ei. Taile sibe click gonar sate sate olode ibe olode unlock oye mor ikkunu. Taile ibe hilung, taile complete olo. Ikkunu olode second task-an ami togei, ei je mane first olode jiyan task age siyan complete. Tar pore olode ami hi guribong, mane study bots olode jibe age olode ami sibe olode togei, ei je study bots. Ei, taile diyan option complete olo, ebar olode third option olode H7. Taile H7-no ami togei. H7-no age ki na nei olode ami iyot olode togei se. H7, H7. Iyot judi no thele aro amar olode onek task age, siyot jebongoi. Iyot olode maybe nei. Tar pore olode worker-ot ami jei, worker icche. Iyot togei sebong. Iyot togei togei judi no pele aro togebong, somossa nei. Ekka wait goro. Wait goro. Iyot olode nei. Tar pore ami olo service-ot jebong. Service-ot jei ami togei sei pei kina. Ei je H7, ei je H7. Taile H7 click gollung, taile tinang task complete olo. Songe songe olode hi, mane 5 million olode, mane hana complete olo, ortat claim gorana. Daily combo bo olode mor task ani claim oye. Toi tumi olode je system an olode segei dong, se system e olode tumi task an heba. Maybe task ani tumi continue hele mane tomar point olode baribo. Toi video an olode iyot ses gurilong. Toi next olode video t dega obo. Toi bekkunore mui juju janangor mui abaro.